Hello, tuni Kuki Channel vejouse nabonuvin lemna hiuvin. Hiche Kuki Channel hi subscribe nakibol nailou le subscribe ana kibol lang, akoma bell icon chu all a koi le chun aphat chenga video hung ki upload cheng le hita chu notification namu jing thei ahi ti chu kahin sei nom hintin. Tuni a hi Burma boina chungchang ana sei kit u hitin. Burma jong hi hita hi aboi deu deu jing nalai jin, aban le nichenga hi mithi jong pun be jing nalai ahin, ahinla tua hi Burma hin kiphin dan hi ajat chom langin akiphin kit tauvin ti chu, masanga tobanga lamlen a khopi ho vela kijotna pen lele ti ho chu bolbe talou uva, ajat chom chom a hita hi campaign abol lele u ahin, tua hi silent strike ti ho loi jong hi ana bol pan tauvin. Silent strike ti chu mipi potdoh louva hita chu slogan ho hi mun chom chom a tah uva, CDM ti chu achepi jing nalai u ahin, hiche CDM iga sei uva ahile CDM jong hi CRPH in asei dan a chu, CRPH leader hon asei dan a chu, tulha val hi kichepi talou ding, tulha jou le hin, hita chu sepai ho banga hi eihon jong thal ho mangcha a hung kibol pan ding ahi ti a jong chu ana sei uvin. Hiche hi CRPH hita aseina hi ga het thei dinga chu Doctor Sasa ho loi in ana boipi jing u Federal Army ti ana sei ho hi jong chu hung hi mai thei ahin, hijeh a chu tuchan a hi CRPH lamkai hon asei dan a chu, CDM akichepi jeh a hi imacha kibol lou ahin, ahinla hiche CDM jong hi phat sot tah hung kichepi jou talou ding ahi ti a jong chu phondohna ana nei u ahi. Tua Burma boina a hi eima, eiho mi ho chenna ga sei leu hen, Chin State hi a, ahilou le hiche Moreh toh kinai a border, India border toh kinai ho a cheng ho, Tahan, Tamu ti ho vel a hi eimi ho cheng so so ahiuvin, Tahan a vang hi mi tampi hin houin a houin a hita hi ama houbung ti um chom louva hi kikhop khomna anei uva, taona, an ngol taona ho jong ana nei uve ti chan gei a chu thulhut akimun, aban le phat masa langa ina sei u, hiche border kom lah a eimi cheng ho jong hi ana tohkhah ding ahi ti chan gei a jong chu ina sei tauvin. Hiche ho chu jan hi a jong chu hiche Burma ho, Burma sepai ho hin Tamu chan a hi ana suboi tauve ti thulhut akimu kit in. Tamu a jong hi mi tampin kiphinna anei ahin, ahinla hiche Burma sepai ho hin anojahna dinga hi rubber bullet ahilou vai le smoke grenade ti ho mangcha a hi mipi ho chu ana del jah uvin, jan hi a chu Tamu sung jong chu aboi lheh jenge ti a chu news a chu akimu kit in. Hiche hi iga vet nai le chun eiho Zo chate ho hi in suhkhah ding ahitan, Kukite kihen lang, Mizote hihen lang, akoi chu hi, Chinte hijongle border a cheng jouse hi tua hi in tohkhah ding dinmun a um ahitan, hiche ho hi ikichih thei louva, Burma sunga um inam chanpi ho, amahon jong kichih thei lou vai le chun, amaho jong hi tua pat na hi hung jao pan ding ahitauve ti jong chu iga sei kit u hintin, ahinla tuchan a boina vang chu eiho chunga hi ahalhun naipon, hijeh chun alhun louna dingin taona nei thei chan a neipeh u hitin, amaho dinga jong hi itaona un geldoh ute ti chu kahin tep nom hintin, tua Chin State na vang hi Burma sepai ho hin announce jong abol uva, hita chu akho akho, aveng aveng a hi gari a che uva, announce jong abol uvin, announce a abol u chu ipi ham iti ahile, koima nahung potdoh lou diu, aban le in tina thal nei hon government henga hand over nan bol diu ahi ti chan gei a hung chu thu ana pe uve ti a chu ana sei uvin. Hiche jeh a hi Chin State na eimi ho, ei thinglhang mi ho chun in tina hi thihnang kiti thal ho khu ina nei jing u, cartridge ho inei jing u ahin, gamvahna ahilouleh sakapna ding ti ho a ikikoi u um jing ahin. Hiche ho nasan geiya khu athum u ahin, ahinla mipi hon hiche hi kipe ponte tia jong chu ana sei uvin. Ahinla athu hi ivet nai le chun sepai ho hin, in tina hung kicheck ding, itiham khat na kimudoh ahile, hiche dungjuia chu gotna kipe ding ahi ti chan geiya hung chu ana sei uvin. Hiche sepai ho hin, Burma sepai ho cha dan hi, aphat lou dan hi, tua hi building kisa thah ho, akisa jou nailou ho chung ho ahilouleh thing len tahtah chung ho a hi sniper ho hi pang uva, mipi ahung vahdoh ho hi avet uva, ahung mi amu uva ahile tah chu akap lih thuthu jeng uve ti jong hi, news a kona chu mu ahin, aban le hiche Burma gamsunga kiphinna hi phat sot mong mong ahitan, ni 50 val jen ahitan. Hijeh a chu tuchan a hi neh ding, hitah chu hahsa ahitan. Military jong hi neh le chah langa hi boi ahitan. Hijeh a chu gampam a kona neh le chah hi ahilouvin ahile Thailand a kona hung chu KNU hon hitah chu ana lahpeh uve ti jong chu news a kona chu mu ahi kit in, hiche amu jeh, hiche alahpeh jeh uva neh le chah ho KNU in block abolpeh jeh jong chu himai thei ahi tia chu news in asei in, hiche jeh a chu, tua hi military ho hin February tarik 1 na patna protester ho ana mat ho chu, jan hi a chu, mi 600 ana lhadoh uve ti jong chu news a kona mu ahin, hiche, news a kimu mi 600 ana lhadoh u hi, hiche kiphinna sunga military ho natoh lah a aphapen, akhatna hinalai ahin. Ahinla, news in asei be kitna a chu, hiche military hon ana lhadoh ho hi ha kigoppi hih uvin, ha kinelpi hih uvin. Ajeh chu amaho hi military ho CID a panga military hon thulahna dinga hitah chu ana lhadoh u ahi tia jong chu kichih thei dinga mipi ho chu, mipi ho henga hetsahna ahin bol kit uvin. Tua hi, Aung San Suu Kyi le a bodyguard nu jong hi ichan gei ham ti hi koimachan ahet lou ahi. Hiche Aung San Suu Kyi ukil pan aseina a jong chu, a lawyer pan aseina a jong chu, Aung San Suu Kyi tuchan a hi kimupi thei lou, ichan condition ham ahilouleh, ichan a avetkol u ham ti jong hi akihepoi tia chu ana seiyin. Ahinla hiche Aung San Suu Kyi guard nu Cherry kiti nu hi, May Cherry kiti nu jong hi, khenkhat chun asei ahile, tulai chu social media a hat tan, adih jong, adih lou jong aumin, ahinla khenkhat chun asei ahile, sepai hon aha voh behseh in, athoh jou lou jeh in athi tai tia jong chu, ana sei uvin, ahinla khenkhat chun tuchan a hi imacha ati naipoi, adam nalai e tia jong chu aseiyin, ama jong hi, adam ding itahsan uvin, ama dinga jong hi taonan ga geldoh ute ti chu, kahin tep nom hin tin subscriber ho henga. Tua hi, hiche KNU hon, sepai ho neh le chah a block keu seh hilouva, US in jong Burma sepai ho, ichan ham khat na company ho hi asum hihen lang avan hijongle hitah chu block abolpeh a, US a kona hung ding jouse hi block abolpeh e ti jong chu news a kona chu mu ahi kit in, tua KIA hon hitah hi, mipi aboi lai a hi amaho hin chance alah uva, hitah chu, sepai camp thum le li jong hi, abulu uve tia jong chu news a kona kimu ahin, ahinla KIA lamkai len khat in news a ana phonna a chu tuchan a hi camp li le nga akibulu poi, ni bou hi outpost ni hi kila ahin, hiche outpost ni kilahna a hi thal ijat ham khat jong akilahpeh e tia jong chu aseijin, aban le mi tampi jong athin, akhenkhat chu ajamdoh loi jong aume tia jong chu ana phongin, ahinla hiche KIA in hiche akibol lona pen hi, phat masa langa chu military hon KIA camp ana subei, ana attack jeh uva, tu chunga hi aphu kila ahi, aphuba kila ahi tia jong chu ana phongdoh kit in. KIA ho hi, Burma gamsunga dinga hi, thingnoi lah a jong alui pen, chule ahat pen, alen pen, atam pen ahiuvin. Tua Arakan kiti holoi jong hi, hiche KIA a kona hi training ana lah u ahin. Tua hi Arakan ho akhantou ahung tam phat uva hi amahon achom be a, hita chu training center akinei uva, achom a abol thu ahin, ahinla masanga chu hiche KIA a kona hi training ana lah u ahi ti jong chu halkhat iga phon be kit u hintin. Hiche Burma boina a hi eihon jong tuchan a hi pan hoitah a ikilah lou uva ahile isei ma bang uva chu Tamu a jong hi eiho nam mi Kuki ho jong hi tampi cheng ahiuvin. Hiche ho chan geiya ana tohkhah uva ahile, abanban a nam phalong chan geiya ho ana tohkhah ahile chun, mi tampi hi eimi hung jao pan ding ahitai ti jong chu iga het thei ding uva, isei u hintin. KIA hon, mipi henga hetsahna khat anei kit chu ahile, sepai ho hin, Burma military ho hin KIA form tobang hi akisem uvin. Hichea chu mipi hin no ding ahiuvin, hijeh a chu nakichih thei diu ahi tia jong hi mipi henga hetsahna KIA ho hin ahin pe kit uve ti jong chu news a kona chu mu ahi kit in. Burma protester hon khutjung thum atun hi ipi abol nau ham ti jong nen dong uvin, hiche chu Hunger Games a ho, ana ve leu chun Hunger Games kiti film khat sap ten abol khat aumin, hichea kona ho ana lahdoh u ahin, hiche ho, dictator ho, alamkai ho doudalna vetsahna ahi ti chu, iga sei thei u hintin, hichun ipi meaning khutia nasatah a aneina jong chu aum dih poi, ahinla hiche hi, ahung kondohna pen chu ahi ahile Hunger Games a, hiche, dictator alamkai ho deilouna jeh a khutjung thum avetsahna laitah ho alah uva, hita chu amaho jong hin ajah u ahi ti chu tunia hi hilchetna halkhat kanei ahi. News khatna mu kitna chu ahi ahile, hiche India in, naval exercise nei ding ahiuvin, hiche Bay of Bengal a anei diu ahin, hichea participate ding ho chu ahile France, UAE, aban le Australia, Japan, US ti ho hin, hichea hi naval exercise anei diu ahin, Bay of Bengal a hi. Hichena dinga hi, mipi, Burma mipi ho kinepna chu ahi ahile, hiche ahung kisuhto lai uva hi, pan hin lau hen lang, Burma sepai ho hi hin suthip leu ti chu Burma mipi ho kinepna jong chu ahi kit ne ti jong chu iga sei thei u hintin. Hiche tuchan a hi Burma boina hi ache jom jing nalai jin, aban le, KIA ho jong hin pan ana lauvin, aban le, hiche Federal Army phudohna dinga hi Doctor Sasa holoi, CRPH holoi jong hin pan nasatah in alauvin, ahinla tuchan a hi itia hung kiphongdoh ding ham ti vang hi het chet chet chu ahi naipoi. News khat in asei bena a chu jing, tarik 27 ni a hi Burma Army Day ahin, hichea hi alamkai pau, Burma military langa alen pen pa hin, speech ana pe ngam ding ham, ahilou vaile ama hi kisel ding ham tia jong hi channa ti chu ginchatna, vetlhahna hi anei jing uvin. Khenkhat news chun aseina a chu hichea hung doh ahile drone ho vel a hi bomb poh a khihsah ding, khihkhum ding ti ho vel jong hi ana sei uvin. Ahinla ipi hung soh ding ham ti vang chu hetthei ahi naipoi. Jinga khu 27 March 2021 a khu Army Day jong hi, Burma a um ding ahin, hichea hi ipi thil hung soh ding ham ti vang hi hetthei ahi naipoi ti chu tuni Kuki Channel a Burma boina le, halkhat Aung San Suu Kyi ho chanchin chule mipi ijat hung kilhadoh ham ti ho chan gei iga sei thei nau hiche chan chu hitante, kakipah e.